Non nunquam varias ob causas oportet secedere. Secedere a societate non nullorum, a gregibus non nullis. Nuper vere in animo est mihi necessitas secedendi. Oportet secedere quia non placet mihi communitas. Latine loquentium. Non placet mihi quia dicuntur multa quae sunt sine sale, sine calliditate, sine lepiditate, vere videtur communitas mumiarum, possumus dicere taricorum, mihi minime placet, ergo statuo quia sentio me velle hoc non utii facilibro sue prosopo biblio tantum dabo pelliculis meis sicut soleo dabo pensa dabo illa quae soleo dare neque volo accipere non lo accipere hoc est quod volo secedere hoc est sicut agebant illi patres deserticolae qui volebant agere quod graeque est anachoresi, anachoresis. Volo aliquantum per me mecum meditari, mecum cogitare, neque abere extrinsecus, potius dare extrinsecus, neque impromere ex externis, quia est mihi voluntas. Haec. Histiebus.